Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv cov phooj cov ywg nej txhua leej txhua tus tsoom saib sawv daws. Hnub no kuv yuav mus saib ob tug me nyuam ua maiv xub rau puag pem lub hwj Mees Tsag na. Ces kuv tseem npaj yuav mus, poj niam tseem npaj nyuag ris nyuag tsho nyuag hnab yam twg rau kuv. Muab lub npees nqa ntau laim rau hauv, kuv laim dab tej hnub kuv los kuv nqa los tso nram teb, nej tus nyob ntawd thiaj yooj yim ua noj. Ces kuv tseem yuav sawv kev mus xwb na, yuav sawv kev mus ces kuv yuav mus rau puag tim peb lub xav tim ko, tub tim ko thiab ces mus tim wb ob txiv tub mam ua ke mus. Ces kuv coj caw nej cov phooj cov ywg, nej cov tub ntxhais hluas nrog kuv mus peb mus saib ua maiv xub na. Cov niam ces kuv coj caw peb mus na. Kuv coj caw nej nrog kuv peb mus saib uas me nyuam nkawd ua maiv rau puag pem uas Mees Tsag na. Koj tsis nqa kuv lub hnab tuaj? Npaj hnab, npaj ris npaj tsho lawm. Thaij ob leeg mas kuv mus thaij ob leeg. Nyob zoo na, hnub no kuv tus me thaub nws rov qab mus puag pem Mees Tsag na. Kuv mus ob hnub thiab. Mus ob hnub thwm hais koj los rau wb rov mus xa tshuaj rau Hmoob thiab yuav mus rho niam hlob puag tim Fab Kis qhov nyiaj. Koj cov me txiv tib ntev ntev a. Koj lub iav muab tso lub hnab es koj puas yuav? Tag os. Khaub ncaws muab txhuv tag rau hauv tsheb. Txhuv koj rau hauv chaw nyob koj puas yog? Koj muab lub me nkaj tom tom thiab koj kaw zoo os. Ces kuv mus, koj nyob me ntsis koj ua su rau nkawd noj. Kuv mus ob hnub tej kuv mam lug. Dab tsi? No koj puas yuav tawb? Tawb. Txhais tawb nyob no lawm. Laim hauv tej ko. Ua, nim yog laim tej no li os. Qab mus, mus ib chim no no yuav muab looj koj txhais ko taw ntag mog. Tej ko. Khaum tsa yeej muaj, khaum tsa nyob tib si ntawm no. Laim rau hauv, laim rau hauv. Koj xes no na. Dej dam ni no tsis yuav puas tsev, tso tso ko dawm kev. Coj caw nej nrog kuv peb mus na, peb mus ua ke na seb puas lom zem na. Tuaj txog ntua ntawm theem fauv Diam Npias na, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus sawv daws na. Kuv tuaj pem tsev tuaj ces kev av dab dab tuaj thiab ces zaum no kuv tuaj txog ntua ntawm uas theem fauv Diam Npias Fum na, ces muab thaij duab rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, nej cov nyob tom vaj tom tsev, nej tsis tau pom ntawm lub theem fauv Diam Npias Fum no mas kuv muab thaij duab no nej pom na. Ces hnub no kuv yuav tuaj mus rau puag pem uas me nyuam nkawd ua hauj lwm mus khawb av rau puag pem lub Mees Tsag lawm. Ces nkawd twb tuaj tau mus ob peb hnub lawm ces hnub no kuv tuaj mus xauj seb cov me nyuam cov hluas lawv ua hauj lwm ua li cas rau li cas lawm ces kuv tuaj mus rau puag pem na. Ces kuv tuaj txog ntua rau ntawm theem fauv Diam Npias ntawd ces muab thaij duab rau nej tsoom niam tsoom txiv cov phooj cov ywg, nej cov laus uas nej tuaj tsis txog rau lub theem fauv Diam Npias lawm, ces muab thaij duab tso no nej caum qab saib kuv nej thiaj pom thiaj paub na. thiab muab thaij duab rau kuv cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv nyob rau lwm lub teb chaws. Nej cov nyob rau teb chaws Meskas, nyob tej teb chaws Thaib, nej tsis pom ces nej tuaj tsis txog teb chaws no ces kuv muab thaij duab tso no kom nej ho pom ho paub na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na, ntawm peb lub theej fauv Diam Npiam Fum no ces nws zoo li qhov nej pom no xwb na. Muaj cov keem xab tej na. Ntawm no txog rau ntawm teeb liab teeb ntsuab li qhov nej pom no na, ces yog teeb liab ces yus mus tsis laib lawm na. Yus mus tsis laib lawm ces yuav teeb ntsuab yus thiaj mus tau na. Teeb liab teeb ntsuab na, yog no ces teeb ntsuab ces yus mus tau na. Tib neeg coob dhau ces lawv tsis muaj tej no ces nws cov tib neeg mus hla kev ces tsis dam npaum rau qhov hla kev ces lawv yuav ua cov teeb liab teeb ntsuab no. Txog yus qhov yus mus ces yus mus, ho lawv qhov lawv mus ces lawv mus. Zoo li no na. Ntawm no yuav luag lem hlo tuaj mus rau pem tshav tsheb ntuj na, pem tshav nyaj hoom na. Tuaj mus rau pem tshav nyaj hoom, ces tshav tsheb ntuj pem no na, nyiam no lub teb lub chaw, ces nws hloov pauv mus ntau yam ntau qhov na cov laus sawv daws na. Cov niam cov txiv nej cov laus nej tuaj tsis tau rau mus theeb Diam Npiam lawm ces nej yeej tsis pom tsis paub xyov nws yog zoo li cas na. Ces peb cov hluas peb tseem mus tau, mus pom mus txog ces peb yuav tsum muab thaij tso rau hauv YouTube es nej cov laus nej ho tau saib tau pom hais tias nim no lub mus theeb no nws hloov pauv npaum li cas ntxiv lawm no na. Ntawm no mas mus yuav luag txog ntawm uas lawv tias hwv nrawm kab es thaum tus choj hlau es yog Fab Kis tseem ua na. Txog pem no kuv mam muab thaij kiag ib pliag tso rau nej saib. Tus choj hlau tus no mas yog tus choj thaum ntuj ub chiv txoov es Fab Kis tseem ua hla rau tus dej mus theeb ntawm no na. Qhov kiag qhov ntawm no, ok, qhov nej pom ntawm no kuv tso tom nej pom. Tom qhov tom no na, tom no. Tus choj hlau nyob tom no ntag na. Tus tim no ntag. Tus tim qhov ntawm no ntag na. Tus no thaum Fab Kis lawv ua na. Tus no thaum Fab Kis lawv ua yeej qub qub lawm, tab sis mas yog Fab Kis lawv ua ces Nyab Laj cia ua dab muag tau coj los saib na ces lawv kuj tsis rhuav li na, lawv tseem ua tau ntau tus zoo tshaj tab mas lawv cia tus ntawd ua dab muag saib na ces lawv tsis rhuav li. Ntawm no ces txog ntua ntawm uas tshav tsheb ntuj ntag na. Tshav tsheb ntuj ces nyob rau sab tim uas tsis muaj tsev, nim no tsis muaj Hmoob nyob sab cov tim no kiag na. Tim no ces tshav tsheb ntuj na. Ces kuv caij tsheb thiab ces tsis zoo thaij tsis zoo tsom ces kuv lam thaij tso me ntsis li no rau nej pom xwb. Thaum twg muaj caij nyoog kuv tuaj mus ko taw xwb kuv mam thab txwm tsom rau nej pom zoo zoo na. Tuaj txog ntua rau ntawm lub zos Pov Muv, xav Mees Moos, es chaw hauj lwm ntawm no na, Maiv Xub ua ntawm no, khawb lub qua tsev ntawm no na. Lub qua tsev no mas khawb tsis yooj yim ua si thiab. Khawb loj cas thiab. Khawb hnub no twb hnub thib ob na, me nyuam khawb hnub thib ob lawm. Khawb tau npaum no tshaj tsev mas siab tiag tiag. Yuav khawb kom mas npag txij nkaus hauv no puas yog? Mas npag tsis tshua txij lub qub no no los? Tsav tsev tsis yog zoo si thiab. Av mas rau sab tom no si xwb puas yog? Qeeb mas qeeb rau qhov tswm av rau sab tom no nkaus xwb ne. Lub maiv na maiv koom tseem cov ho ua hauj lwm na thiab ne. Qhov ntawd puas yog? Neb txiv laus tsuas tsis tau los dej npus los kab? Lawv mus tej mus, mus nrad tuaj mus puas yog? Lub no mas, lub no mas hu mas 15 triệu mas thiaj hu. Yog hais tias kuv mas kuv yuav ua tawg xwb, tham hum mas kuv muab nyiaj ua ntej rau neb yom, muab siv tas lawm. Kuv lub maiv tseem tab tom khawb lawv qhov qaum tsev no. Me nyuam laiv na, me nyuam tsav ces tseem tab tom khawb lawv lub qaum tsev no, lub qaum tsev no mas tsag siab tag nrho lawm. Tsag siab kawg li. Kaj ntug yuav ua ib hnub nyob thiab tiag tiag lawm. Av nyob tom no ces khawb av tog tom no, tsuas mus av mus tog tom no rau tog tom kwj ha no tag nrho xwb mas nws qeeb qhov no phem heev ne. Tsam kwj tse mas siab li qhov nej pom no, siab puag saum no los lawm. Puag saum no los rau hauv no, tseem yuav khawb ib duas no rau hauv thiab, ib duas txij nkaus li ncej puab no rau hauv thiab mas thiaj txog qhov mas npas hauv. Tej niag kev mus khwv noj khwv haus khwv nyiaj txiag no tsis yooj yim li. Cov me nyuam no mas nyiam ua si tas tas, cov me nyuam no. Cov me nyuam liab xwb, zoo nkaus liab.